18, Zinki. Christian lung gang khou rui, kai na ta sa. He kaguang David, kuang khou ganv nei. He kaguang David khwang khou, number 48, E. Nang ram than, nang ram than gaymei tei nang rui damclou e. Ai neihlamei mun tei tei chak kan na. Rigulu khou 68, kabam kathui ai Phungzau bam khou. I ruina i. Suanpan Phuang guay ta khou. Suanpan Phuang. Sorry. Suanpan Phuang guay ta khou. Tingkum kathay pat tina. Rigulduka 88, Kayo Tingkauh Thanmei. Rigulduka 80, Gaipui Ramningna Kabangthui. D. Tawmei lu luai the Suanpan Phuang guay. Samthai the twmei ta suan puni. La kin suan tan ni nina repeat sw dat twmei suanlou dat puni. Khou, nta khat lu san the na entertainment program na se khou bam the. Request kuang mei lu tan niau, khat le swan na kan the. Lou gay bam the. Naniw lui, naniw sai ke dan tuang gay sai khou lui tha hoi bu tuang ni. Lau pa khou rui pui ha. Pai na kamei talent nai. Sam na de kamei ram, sw kamei kazi e. Kamei, tingkum khat. Kamei, mei kani khou lungc bam lam na thei ni theilou dat mei pui khat de. Kumna kamei, nga lu khat sin, lu tuang za, lu za sw khat tuang. Kumna Hindi lu khat tu kamei suai bu ta the. Tai lu khat, English lu khat. Mi suai nang kau tu nia nang ta. Lu khat suan tu, mi tang pui la lu tu. Ei, tau thong la ngam de. Aning mei ram ko. Mei ruak muan ruai the a ko lu ni. Gana, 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 suan tu. Ni pri la lam ni. Lu suai nang kau tu nia nang ta. Lai khat, lu khat suan ni tau wan tu. Lu khat suan. Khat ni rai khou dong pri ra lam di. La na lam ni. Hush. Atu kau na na. Rai khou kum thi. Ang kha tuang number 3 tu ni ai kai de ki ko. Zuna ta ai na ta gak tua. Mei ganv khou ta achai na mi na. Na in achai na bam khou tabui tuang lana cho. Sa tu ai ni. Lana zan mu de rap si. Lana zan mu de ai. Kai. Pumpkin lana sa ko. Ni. Sa lou de lana. Sa sia lou tu mak ki gay dat the. Kamei ha pusan. Mei lana zan na ni, nsa zin sa la de ga ga da ko do. Mei lana zan na ta wan ni, siang siang sa nu ko ke. Puma lana sa de na thi. English khou thu kum ding cho, pumpkin. English khou, bi, ta tu se, puma ta pumpkin sa the. Kum de gu tak tu tho. Bi tak tu, ai thang de Hindi sa the, makai, ai di na. Makai, mei makai sa ni ai pu zuan kai tu a. Kan zuan pui ni, babi, babi, kham za hin si. Ai tu thay ma hin si. Kari ga ti. Makai de khou na, de khou na sa. Ai rui ngai na. Le la, le la, le la si. Ai rui kum sa lou tu nai na. Mna puat tu zuan si da tu si. Tu sin. Tu sin sa the. Na de he na kha ko ni. Pri khang ki dang na. Na sa pat ni na tho. Ana a le ka thiang kai ta kai tu. Kumna ni mi nai tu ku. Kathiang kai ni hak bam za thi. Kapa mak zai na. Khwan no, khwan no, pui pui san mei tu ni. Kamei am nai na di hok khang ning de. Am nai ta ni. Kuak nang lung bam nin de. Sa ni, azan kan mei tu, dam ku pui khwan na. Kum thu ram ni nga bu ne. Ta thu ti kum than ba tha ni mi kum kuai. Mi khai khwan de. Nung nai na thu khwan. Ai tu the, a. Ai, a rang ngang kha aru a thu. Lu suan, tu tu na kha, kagan ruai ni ti. Nu thi de. Ka nang ka ni la nim da mai. Zian guay kum ka. Lu suan le, lu suan le na. Lu, lai kha, lu kha tu tuang ni cho. Tuang ni. New Year. Bang di tuan mak khe pang pang salou. Lu lu bang di mai na. Ai am thuan ni di khu ru na. Tau nang su bammei kaguay ho. Cinema pat ngam ban the. Tipai nang a ham liau tu. Tipai nang. Nung gu ai si. Thangai pai i sai sa tu na lai ya ti ruak tu. Mi ruak ni. Ram chun nu ne. Wa, wa mai ne. Gapum da kharu bu da wa da wa. Ai, than ta, mai bai mei na. Hindi nu sa na tung ta. Hindi nu han sam lau mi nu. Jana gana sa tu. Mai tara na. Mai tara na ko tiki. Ani lu bai mu tha nu. Na ni ka. Khou tam na. Quality full na di na. Tuang nu tuang nu na. Na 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 tu ko yung nu na mai ka. Suan sa suan de. Ai, ko kaliang dam ko. Kaliang kum dau ding so. Nang na te tu than ko tuang de. Ai de, ai than na te de. Nang than lu ka so. Isona nang gu harau na ko de na. Talai pa i sai sa tu na lai. Hai, ta kan tin suma khun ta lu suan gai lam ti. Da the bam ni. Ai, nang dan pa ka lo the, nang lam tum. Pa ka na pi ka pa lo de. Hero, tu ke ma. Ani tuang studio tu. An thau lo. Na khiu, na ni lam tum. Na ka na pa lo. Khiu, kai tuang khiu tu se po, Meeting hall kaina ta. Khiu Guang Liu ni. Khiu Guang Liu. Gang khou. Chingkhiu Lila. Ni. Tei gang lou sa. Mei ki dau na lun than lou ti se. Ka sana mei lam ka bam de ni. Gang lou khou. Anyway, Christmas le New Year khou. Alou gang na. Kan pai na hou ni sai. Ni ru khat tu slow le na sa bam ni da. Ni tu request de. Hei, kana bam mi ha, sam sam na, ni tuang, Lungmei Wat tuang, tu mi ko tu engineer sw rei yang mei, hei, sa ting kai ram the. Tu mei tu babai engineer tu na ge ki, sam mei tu engineer tu pran tu de. Na, hei, athei tu bam mi, hei, engineer the, rei ta khou. Hei ni engineer mei de. Hei na kanak khou ni. Hei the. Siak tuang engineer pang the. Susui mi sin the. Pang mong la bu zau tu. Mai sumi ngam de pang tu, thei tu pang tu mei. Kalung kum pang na rui na, hou na thei de. Ai rui lum liang mei kan thum the ni ha, ram Lungmei khou tho. Lungmei Wat na khou mei, ram Lungmei khou lum liang bang the. Na. High school kan khou, problem game di di da. Isam sam tuang de. Kiu. Nam ka ai lum gai mai. Ai ha, se ha kakhang kakhang khat khat kan khuay tho kumna. Kalam ta sa sui na sa. Ai ha, gay na sa pat the. Kumna lam ni, gay na lam ni. Like, suppose, nang khuay pat le sa the ni. Gaymei khou ta sa tu. Nangniw khou pat the tumei ta sa ni. Akhat khou nai ni ha, nubai ni khou pat tu na bai de. Mei ganv khou mu the. Ganv ni dau lam mu khou si timing na sam tu. Se. Ladies first. And I think you papa mommy do. Ai, mei tei, ano tu, lam pu khou. 2025-26 khou gaymei khat, simei khat nai e, ai salou the. Ai thu khat ke sa ke sa thai ma. Na guay ta ni. 2025 le 26 lungc khou ai na church lungc khou nungaimei khat sa bi ganv khou hei. Lan le na rui sini, kum thay na bam e. Kaduai na refreshment na gang mate, na gang mate sa sa la khat si na gang ma tu. Ai tu khwan na dung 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 tu. Ai khat the nungaimei. Gay khat ni sa lo kamo. Aram Longmai Wan mei tuang gaymei khat sa the tu, everyone gangmei guay ta welcome sw chuina swloumei. Any new member gangmei ganv khou thau ding o kum o introduction swna kaw pana lu di swana ram swloumei hei khang swna tu kahapui tuang e na khat o. Thank you. Thank you, Madam Kutho. Tuang Thailand khou singing. Lu swan dei bom de. Lu swan tu. Kumang na sa. Gospel lo, mei tei sunu mei ta da de. Gospel lo na kan de ta de. Tawa kum ni. Oi, jan ni de. Ai ta lyrics mu tak ti ni. Za ku ni. Poison di the akhang sai kum. Lyrics mu lam dai thei. Love song nu mei a tu tu ne. Love song nu ra ko. Mai ni. Ai, song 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 ang hei song. Mi lu tu te, katu na ramping na, pak kum ngan ni. Katu liang lu, kolong te. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Tau hei, phey palami ha lat nai, lat nai ti thai de. Kum si nang sa bam nai sw tu. Mei na nai kang sw tu pa ni doi si khou tu pa na. Kai puna tu la na tu hei. Bangkok thei ang de ta. Sa, mai khou sa tu. Love song khou nge ni. Aram da. 2026 panty khou, ami khou. Tuna ngai the. Hei ta gui kaba. Ai, ta na kau ta luai the. Kau khang ngam pla da. Ar khang kau tu play da. Kau khang lu ngam pla tu. Amei khou 2025 le 26 Christmas khou gangmei ganv khou ni. Amei khou tuna khai gay ni nai the. Mei ta kau thau tu tuang de. Gangmei ra tu khat nai tina. Zau, zau lu ngam tuang tu. Zau ni zau nang, ma tuang ni. Ai chu sial nai kuna gang ta, tuna ni zau nang. Gangmei ganv khou tu zau tu tu. Ni mak kung khen. Khwang hu bam buri sa khen. Khwang hu bam ya. Khwang hu bam buri na zau lo nang kena sa na. Asai sen tuai tau silo tu nang na. Na ta ning pan dam ke. Panty hei ni mung karai kai ke ning pan se na ni so. Zau na zau ra zau ku da. Mei pui bam ni tuna the ning di da yu na. Nang thop lai. Tuna the mei pui the ning nai. Zau sui na zau bam mei guay ta ni thun ku the. Live ti chui ni tilou ni ngam mi kam. Guayna kadam la tu. Bye bye na. Kau thau nai tini khou da kum di noi. Ai ku. Ga tu kau tu mak lak ni. Kau thau da tu bela sadan tu tu me. Zau khai. Zau rai ni hei. Sai sa me. Pang pang na sung ta mei. Kau mei sa mei, phagi ko. Kum manu mei. Zau ni. Microphone sin na tang zau ni, ko tang ko na. Tat mei ke na sa tu na mei sa mei ko na. Zau ko. Man sai kan se ne, kanu zan ni thai thai, te ai tho. Hello. Nang kala, apa ding zam bam tini, ani kazan ni thay ni, mi nai sa ni thay ni na. Nui, kai ra si na, mi ta hei kum te bam nu ya ni so. Ra si ai ta, a tu kan tum rai na, kung e ni bam nu na. Ei sam ni thay ma. Kazan ni thay ma muay de ti hei. Tau tu na pu nu mei khat the tau pu nu mei. Kum mei ha tu. Di kai khwan ni cham. Sinu na mei khat. Ai khang khang mei khat. Ai kan siang lam na mei lo di ni. Mei te cho. A pu khang the. Zau tu kai lu de, zau ru na ba. Niau, kazan lam na, si mei ta ba la mei. Aniu ni, siang na sa na CEO kum the. Ling de. Sian ma bam ni CEO title kum the. Ate hai, kanang tu kong tu. Indian khou gang de. Tuan si mei the, a tuan na. Kam phang na tu chang tu la tu nung kana game kai tu phun ten la tu hai. Tuan bu ni na kai ding chang. Oi. Gay the, meic guayna tau, thau ding lam meic guayna, kang na gay tho, meic guayna nu kha, kum gay tau na tau tho. Dai lam pu lam ma ta ka. Na. Hei ta hom pu. Lam lu zuan tu. Kanai tu the kagan. Payout dollar ko ni sap. Dollar tak payout. Facebook tu nang. Aku la lam da ma views gang ma. Views gang ma. 1K. Seng seng video, seng seng. Video tu le, lu 3 minute, 3 minute kang na. 3 minute kang da la kang sa. 10K view dau, ai de seng seng seng. Video seng na ko. Views ta ban lai de. 4,100 monetize. 4,000. Tanam na. Hello. Miss Skinner, right? Samthai thai khat request bam e, number 58 ni. 58, 58. Hello. Duibang Ramgai ai guang dam khou. Do SD. Rigulu 87. Duibang Ramgai ai guang dam khou. Suan kho, suan kho. 69 into 69. Munpang duaimei kumna duai e. Ramloumei One tuang New Year gathering kaganv guay kei the. Zauc bammei guay, YouTube khou, bam bai bai khou, Facebook khou, bam bammei guay khou ni New Year tuang suaihiam gaymei na tuang sw the. Rigulu 50, Phangzaulo Dingtau Namdai ta. Lam ra khou guayna thau ding lou do. Tuna guay tu. Thau do. Lam. Chunsimei Muangmei Gunlian de. Do is E flat. Lu bu lou. Lu bu lou de. Christmas khatni New Year gayna guayna maning the. Aguay tuan pan guay. Kauna bammei guay, kauna bammei guay, mei guayna New Year gaymei na tuang lek kauna tingkum kum bam. Ngai kan tam na bam, guang na siam bammei sw cho. Kaganv hei na guang pu the. Do is di. Riu, riu lu tinai. Ong sen bu ko pe gang se. Ong sen bu. Mailung ryanramei kandih khou hei, do is e. 44. Ryanramei kaguay nai da lak khe. Do is D. Tingkauh kandih tang. Tingtui kaimei guay thu thanlou puni. Lamei kamun hei guay, guay dat lak khe. Kau kandih khou. Ndak mei ban sing kariu na. Suaihiam tiilou khang, do is B flat. pun the, mei guayna, zauc bammei guay ni. Zingbangc lungc gaymei Zion ram, Zion kaihow. Do is E flat forte. Rigunmei 14. Aniu lu khat le solo wen wen aniu. Kahang bam tu kai damei tang flag dehoisting khou tang di tang dap ni. Mei tei luai damei ganv khou mei bam khou tu da lana. Khat tei mei guay ni swn gay mei lu di hei cham la khou mei pui de mei tei sw lana. Aniu tuang suang phey di hei chakhwang swmei pastor kabam khou. Sina khou numei tuang khou nganv kaguay hei. Kamei rui na Ravguangc zanc khou nsinlou da lana aniu tuang duan kaguay hei luaimei sw ni kumna tau. Lu khat hei mei guayna. Suan chuyna lam chuyna lam lou tho. Oi, mi lui suan man de, mi guayna. Kazan Zion. Chunchimei muang rui gung lian de. Last song ni ki. Luai de luai tuang ki. Hei kandih khou hei. 2025 tuang Christmas khatni 2026 New Year gayna tiiloumei tuang khum ngai daihmei tu luai dat kani the. Saimei tuang lu. Kana tang e ta dai flag hoisting sw dat lana. Katan katan kalam kalam bai baina nai pat nai kai ta tamna bam ni the. Kummei tuang kaganv gaymei nga tam tow, nga tam tow dat mak sa. Kasing kaleng khou guang tang ngam mak bammei nunc. Meng zeng tana katang karuai ruai guang tang ngam mak bammei nunc. Meic kaguayna khou hei kummei tuang lam gaymei guang la tam khang rari gaymei Ravguangc rui na. Zaucna zay guang lou datmei sw ni tho. Tiilou ni tuang the. Tam ta ni mak khe, swan bam the. 2025 to 2026 Christmas khatni New Year thu mei khou rui na luailou kan the. Khammei tuang lumei guayna swan bam tuang the. bam ni di the, tiki. 2026, 27, Christmas khatni New Year. Guang tang ngam makmei guay, karam karam khou ngai tang ngam makmei guay ni. Kari gaymei tiilouna panty zay kakhou dana, hei kumhmei tuang khum ngai, kumna chamlou na ngammei sw diu tho. Swan thai sw bammei, ping sw bammei, alau tiam tha. Pat nei kai ta bammei, bam bammei kaguay ni lung khou. New Year tuang siam gaymei January thau lam rui December date 31st, 365 days. Zai sui, zai lou dat tho, mei hei. Longmai One Baptist Church, Diak Thang rui na. Live, Longmai One Church khou tina bammei tuang live zauc na bam guay khou ni. Sai tam na bam ni, kummei tuang, nang gaymei, la tam na bammei tuang, kum tan ni guay khou tiilou diu tho. Tan ku de, zauclou na bammei khang ta. Kum ku the, mei guayna ta ni sw chui ni swlou the kumna. Ni, bam ku bam tuang, ni, bam bam khou. Dungc sui na.